Logré el setup minimalista que quería con esta bocina Transformers TF-Y02. Su cuerpo de metal es muy robusto y las luces LED lucen geniales en mi escritorio. Lo que más uso es su perilla física para ajustar el volumen rápido mientras trabajo sin distraerme. Tiene un sonido muy nítido y bajos potentes por su radiador pasivo. Me llegó de TikTok Shop y la batería me dura toda la jornada sin líos. Es una chulada por su resistencia y fidelidad. Chequen cómo suena.